Aku akan menjadikan penolong bagi dia separah. Daniel Ferdinand Dekavor berserialah saudara di hadapan Allah yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang terkumpul ini menyaksikan bahwa saudara mengenali segala pujian atau bukan ini menjadi kering. Ya, saya bersedia. Kemudian bukan yang telah dipilih saudara Daniel Ferdinand Dekavor di sini menjadi teman. Bersedia saudara di hadapan Allah yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang terkumpul di sini menyaksikan saudara menghendaki Daniel Ferdinand Dekavor ini menjadi suamimu. Ya, saya bersedia. Rado ogu
amang permusik nami neng tumu-tumu nami nama raja hula-hula nami raja ibu butar-butar baik kamu ma musik na hubar tusi boleh hati masuk mahamutullah. Amang permusik nami Gabe. neng ro nama horong ni hula-hula nami neng tomo-tomo nami mana sida Gabe. bay mamang musik na hobar tusi mulai ate.
musik nami. Gabi. Alam si Kodo horong ni ula-ula nami do tulang nami. Asa bagai damang majo musik na hobar tu si musik.
dihamu na pinarsangaban, hula-hula nami, tulang nami, rejai butar-butar. Nauli amang buru. Disonro hami pamuro muna, reja lubis, songon pasaton tudu-tudu si panganan nadawu tuhamu, songon las ni rohanami, mandabotok kamu. Anggiap matong makoron las ni roha dihita saluna, tarlumo bi diulat sadarion. Songon hata ni tua maduhonon nami tuhita saluna. Si titip masigopa golang-golang pangarauna. Molo tumpe songonon nabui tarpatu pahami. Lasma rohamuna raja nami. Saya tuata manabay aka pasu-pasuna. Butima. Mauli ati mang buru jadi hami pe dihamu buru nami asa pa husur hamu masa tokki jonyon. Tulis mana sa tokkin. Iya. Jadi ope dihamu keluarga besar ni amang baru nami Raja Lubis. Dia rina uli, dia rina dingganon amang baru. Rodo hami songo makalason jala digo nilas ni rohata dinaung tau durhon. Yanakod doho baru ni huriai majalo pasu-pasu parsaripion nakanisya bagas joron itu hata marhitihon na posona. Di partikianon digo nilas nirwatai dinaung majalo pasu-pasu yanakod doho boruta asa dison upasa tamima songo deke tio deke simudur-udur asa anggia matutu diudurna go las nirwata dinaung tataruhon jala majalo pasu-pasu parsaripeon boruta doho yanakota asa dohono matutu songondo ni si tua-tua asa si titik main nasi gopa hodong lais ni rumah. Otik sosaria deke simudur deke nauli deke mok na upasatamion tutong-tong amuna sa itu hatama na pasauton gudang pasu-pasuna. Tutu. Jadi ope emang baru bah masih jalangan mak. Masih jalangan mak. Jadi masih pangan nama kita, stapa Raden Rohata, pertama kita. Segala puji dan syukur bagimu Tuhan Allah Bapa yang bertahta dalam kerajaan surga. Bapa yang kami sembah, yang kami puji melalui anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus. Hati kami limpah dengan ucapan syukur dan terima kasih atas segala kasih karunia Tuhan yang telah mempersatukan anak kami Daniel Lubis bersama dengan guru kami Bapak Juliana Butar-Butar. Sebelum kami akan melanjutkan acara pada daton, Tuhan tolong kami senantiasa berikan kekuatan, kemampuan kepada kami. Dan bahkan juga kalau sebentar Bapak kami akan menikmati berkat melalui makanan yang Kau sediakan bagi kami. Sebelum kami terima, sucikan, kuduskan menjadi kekuatan baru bagi kami. Dan kami senantiasa boleh mengucap syukur dan mempermuliakan akan nama Tuhan. Dan kami Bapak akan segala syukur, segala berkat-Mu dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Kami sudah berdoa. Amin. Si titik masih gopa, kulang-kulang pengaruhna. Tuk sosediape, sebangun terpun amin rajanmi, saya goreng mana penasuna. Berjauh mahita. Bain anggur ko ardiama, bain ma anggur ko arbi. Sitami na cinalahmi iko seret marohami unang maul
Jadi dihamu pangulani huria nami sian HKBP Bandung Barat asa tatutup di bagasan Tangiang Permanganata. Marpangidua kami tuhamu pangulani huria nami sian HKBP Bandung Barat ni pasaha matuhamu songon Tangiang panutup Permanganata. Mulai ate. Jadi mulai tema dihamu protokol, dihamu suhut bolon, suhut paranak, suhut parboru, di sojong do habi siar ruas di Huria HKB Bandung Barat, parhalado, songoni lang punguan kur, dohot siapar sahu tahun. Jadi mulai tema di tuhata, nama ngalehotik di kita di bagasan hahi pasok kita. Totong madiramoti lang ulaunon, siya na mamuka sa hato na mangunjungi. Pinasaha matu ketua parhalado. Jadi perjolo mahita mariade, kamu amang permusik ngami, baik kamu majo ede sipul mangan. Nunga dilehon ho Tuhan si panganon nami. Nunga dilehon ho Tuhan si panganon nami. Tau hasang apot di homa nuaing hubain hami. Tau hasang apot di homa nuaing hubain hami. Pamatangiro di gogona sude tadanalas rohanami. Pamatangi rodi gogo nasude tada nalas rohanami. Tapasonang martangi ang mahita. Jauh pada bata manami amani Jesus Kristus. Mau lihat pujian hupasaha tami tua dopamu nabadiai. Nasa itotong mangalehon pasu-pasum na soha-sohatoni marhiti-hiti hahi pasol las ni roha lumobi marhiti-hiti ulaw di hasuhuton nami sadarion dinanaw majalo pasu-pasu parbagaso siyako marhiti-hiti huriam alani say pahotma pardonga saripion ni anak dohot buru ni hasuhuton nami nang mulai jongjong sadarion gabi songon hataridaan ni lomo ni roham lumubi habauran ni pasu-pasum pasu-pasu jala pargugui urupi na sida di nama muka parsari pioni ihot na sida di bagasan holongmu asa totong say gabi dami hasonangan jala lumubi lasiroha parbue honon ni parsari pion na sidai tau pujian hasangapo di goarmu las ni roha di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni masyarakat pe. Laos namang ihuk matuhan uduton ni hasuhuton nami dope akaulaw namar hadumu atuadat nami. Hujo hami manang di tonga-tonga ni akaulaw no dada tipe. Sa iho manami at jalan nama jongjongi. Asa mardala di bagasan las ni roha. Di bagasan hadamion ng hasonangan. Asahu pakai kami nang akaruhut-ruhut ni adat nami pauliulihon parsaoran pauliulihon nang ruhut-ruhut ni partuturan dohot paulihulihon nang holong ni roha atong ramotima jala pasu-pasu masaluhut na nung hujalo hamis si pangano si inumon naung pinarade di hasuhuton nami pasu-pasu manangi asa gabi haroruan ni gugu ahi pasol la siroha di hami asiroham say jalo tangiang nami nahusobaho kami hola mga sahon guar ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami asini rohan ni Tuhan ta Jesus Kristus holong ni rohan ni debata mata dohot parsauran ito di parbadia ma nama dongani hitaw saluhot na amen. Mau lihat ma dituhata dison rodo hamis yan donga sahuta melong green dohot sian huria dihamu hasuton keluarga Lubis
mau lihat mata dokter mata di bata di pesta ta apalagi sadarion. Jadi doa nama Tuhanmu na tutu ador hadukan ni nato gutu di lo buat dor titi to gutu ni horbo. Nang saur matu maamu pairirik paupu satu namar nini marnono. Kepada Daniel, selamat menempuh hidup baru. Mau lihat mak? Dia mau protokol nami, dia kamu mau tiki, dia hamil aman poton suhu bulun. Baik kamu maju musik, maru lupa-lupa aja deh. Gak biar sana mi.
borura nunga marserat dilihat kotilio di pasu-pasu Tuhan dosa sudena niulah di tangan nai mauli ulung do sudena itae inompat dirajai raja salut maima datu bulu batu ayo tahe bulan dilumisi satahi saoloan mahita bino parti si raja lubisi masih jua kita dia kana urang hidotona dio bui rabdaula homa suena itae galihan tolui sopa hula hula elek kita barbor jelamana mardo hatui ora dio bui ingota di rohan tabe ingot taroponi si raja lubisi satu bino parni janji akola di nama tuai nasia sutut bawa toni sada mahita si sada rohita sada malubisi madudu Lugis dohot borulan nunga berserak dilihat kotilio di pasu-pasu Tuhan dosa sudena niulah di tangan nai mauli ulung do sudena itahe inompat dirajai raja sama ima datu bulu batu ino tahe bulan dilubisi satahi saoloan mahita bino parni si raja lubisi masih jua kita dia kana urang idotona dio bui rabdaula homa surina itae jalihan tolui bamar hula hula elek kita marbor jelamana mardonga tu dio bui ingot madi rohan tabe Taigo taroponi si raja lubisi satu pino parti janji akola di nama tuai nasia sutut bawa toni sada mahita si sada rohita sada malubisi sada mahita si sada rohita sada malubisi Jadi mau lihat mak tapuji ma tuhata na jongjong di tonga-tongata di ulau sadarion di hamuno bersanga bihami hasu utop bulun ima nong atunami nadong di Badungon kebetulan naking ro hata di donga tubu saya ma anggo hata sakita dina jadilah soma songon patujulu ni atas siak kami bison jong dohami saluhutna goparen do puta si raja lubis do boru bere na dong na salia portibiong adi sude ima di gokodo jojomu ima di anak kota di nang majalo pasu-pasu parbogason dohot parumaita ima di ulau sadarion posdo rohanami
sisa datangi yang dohita saluhuna asa dapat songon ni dok ni si tua-tua haumani si dulang mainna hatubuan ni rengge-rengge hora semasa luhuna dihita na mardongat tubuh toktong mahita masih paune-unean jadi tuamu hasu uto bolon araneng Roma hami lau pasahaton tupak songon lau mangurupi hasu uto bolon asa godak si butong-butong otik si piritodi si titi masih opa golang-golak pangarahuna tungotik pe na boy terpatu pahami sayang gi mama sumaso mata mertua de bata tu godang nama yang go pinasuna par musik ngami partarias nama lo sada mahata ala neng Roma hami ba sa mga rade mau bedamang ma marumere may namulusian hasuto Tabaisa
Kamuna paboran nami rohami noain sian punguan ni oputa Raja Batu Sitong naik pasaton ulos kami pasaton pangurupiok kami tu hamuna paboran nami do inaudan nami jadi tu sonope na boy haron nami papauda do inauda lasmaro hamuna Oma hamis yang punguan di Batu Sitong na dong di Jakarta, Bandung, do Bogor, humaliang na. Jadi tu pengantin adik kami semoga perkawinan kalian di hari ini mendapat kebahagiaan buat Bapak dan buat Bapak di surga. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Roma hami pasaton, tupak nami tuhamuna asuton. Mau lihat ya Pak? Musik. Gawe Bang gawe. Lomo
Diamu keluarga Lubis, hudok kumagwar muna te, sa Lubis. Dison, rodo hami sian doa sauta muna. Sian baban. Torop sopiga donaron. Alana di Jakarta adok tong ulaon. Jadi berhalangan. Jadi marbuha bae nomah hamu teh. Jadi dihamu lain nami dot inang nami dison nga ibu kamu nakingan tarpasu-pasu si Ferdinand Daniel Lubis Junior ya. Dengga don nakik sudah merdalan ulau ni di gereja ba nak pangido tuha mulai saya gajang mamur muna tujulon ni areon ba boy berber kamu kapaparamuna tu akan yang ro. Begitu juga kepada pengantin Daniel Lubis Junior yang telah menerima pemberkatan tadi di gereja. Tadi saya rasa sudah banyak juga memberi nasihat-nasihat dari gereja sebelumnya juga waktu Martupol ya. Jadi di sini seperti saya katakan tadi ini teman-teman daripada orang tuamu, bapakmu dari Bamban. Kalau saya sendiri, dia ini teman saya mulai dari anak-anak. Naik sepeda dulu dari Bamban ke tebing tinggi nih, sekolah. Kemudian ketemu lagi di Medan kuliah bersama. Ketemu lagi di Jakarta, di Bandung. Nah, jadi kalau berteman itu kemana pun pasti ketemu. Jadi demikian juga keluarga kalian, semoga keluarga yang bahagia ya. Ya biasalah kalian lihat keluarga-keluarga yang sebelumnya yang sudah memang berbahagia. Yang penting apa yang dinasihati orang tua supaya dilaksanakan sehingga apa yang dikatakan hukum kelima ya, hormatilah orang tua katanya gitu ya. Demikian juga istri supaya baik dari keluarga perempuan maupun keluarga laki-laki supaya saling menghormati. Jadi songon nirokngi upama madahon nami pisar mata nyari poltak mata ni bulan. Saya tubuh madihamu akka baru nama lomat cari dohot akka anak naga be raja panukunan. Niusung mapalaka tulupan si borotan. Batu si hamu mangalaka, saya tu si mahamu namot pas samodan. Aik si horu-horu, tu sapuran si gura-gura. Rap leleng mahamu mangolu, sahat tuna saur matua. Jadi songonima mulia tema hupat setami. Parjolo tapasahat mauliate godang tuamat tadebata. Ala nunga mardalan pamasu-masuon ni anak kota ima anak tado parumaitas yang gereja. Nak keningan
ngatakas di berek kamu angkosian hita namar donga tubuh doh boru nung ngarap udur hami lao pasahaton lasni rohanami tuhamu alai ala adong do punguata di Bandungon Bandung Cimahi pada larang na humaliangna laus siap punguama haroronami apala ditikyon molotukpe nang apala tikos jumlahna nilai-nilai aladong ko anggaran dasarta mangido kami asatung las rohamuna majakon buat anak kami Daniel supaya jadilah keluarga ini yang takut akan Tuhan. Kami dari Punguan mengucapkan selamat berbahagia menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Dihamu perkocinami. Ala naing pasato tupak mahami. Siap Punguan ni si Raja Lubis boru doh berena. Asa manortor jo sude. Baik kamu majo lagu burung. Oh burung. Mulate. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, telan aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sapele siria-ria, mangkat jarum posito hotu bariba, tukoco amari maloto, nabi namala mutaku gaula tata, angkitu meseng-eseng ibotaku matata. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sapele siria-ria, mangkat jarum posito hotu bariba, tukoco amari maloto, nabi namala mutaku gaula tata, angkitu meseng-eseng ibotaku matata. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Jadi tahudu tima tulang ate. Alai mangidu pertikiam maju hami tuhamu hula-hula nami rajai butar-butar asa songon nasomal di adatta lak batak asa di jokput parumen nami jo songon amplop nong di pasahat ni akka namak kaholongi hasuhutot butima. Nauli ang berulah kamu mah. Jadi kepada pengantin terlumubi tuhamu inang parumen nami somal nado dihita joput tamuma sesuai dohot lasni roham alai sedatangan dang bue dua tangan dengan catatan satu tangan. Setelah diambil amplopnya
serahkan kepada anak nami nagabe suami. Banilya mapartikyanon tu hala inang parumain majoput ima sian tupak na makahaulong hita saluna. Belate nila mapartikyanon tuamo. Ambil. Jadi pasahap ma tu anak nami alewai ma tu sakunai. Om nagabi modal mo teh. Jadi ope dihita nama donga tubuh. Partikenon saat ma tunalaw marhata ita dibagasa sa dari on. Jadi dihita peparan dia putar raja toga putar-putar. Tulu mahita namar hamarangi di partikenon kupasaha ma dihita nama donga tubuh. Jadi lumobi ma dihamun au parsangabi hami hula-hula nami Raja Simarmata, hula-hula nami Raja Purba, tulang nami Raja Nadabdab, tulang rorobok nami Raja Sigiro, bona tulang nami Raja Manurung, hula-hula nama Maranggi Raja Samosir, Raja Hutagalung, Raja Padiangan, Raja nami alanay pukon nami mapakateon nami dohot pamurun nami Raja Lubis, idok roha nami Raja nami molotung adong nahurang lubi Raja nami pos do roha nami didok na tua-tua ruas ni buludurin nasa jokal dua jari aitung dia hami salah maka tahor Raja nami pos do roha nami disiamun nami dohamu hula-hula do tulang nami maluturi hami hobar tu si Raja nami boha anong atakas marhudul mo Raja nami mahuli ate ope Raja ni boru Belate tulang pasat tayo matuamo gawi jala horas. Suang-suang ini dihita namar dongan tubuh namar hamaranggi peparan lubis ala tulu do opukta ima si parjulu tumonggo lubis jobit mangaraja suang-suang ini butuh abusi isema siak kita nagabi Raja Pangelusi di suku-suku ni hula-hulata badira roha ni pasama tuhamu anggiduli manang haduli nami belate mau lihat mah nang dihita namar dongat tubuh terlumobi nak kamu na inata suripada atau pamumana pura munai ane mulat nama makatai terlumobi di hamuna horong ni hula-hula nami Raja Tapubolon tulang nami Raja Simajutak tulang rorobok nami Raja Sihan bona tulang nami Raja Pangaribuan Raja nami molo tupeng no ditikina pasaton nami do tuhamuna dina manutur-nuturi hami lubis dina hurak suma di pakateon nami dagebe hamuron non manutur-nuturi hami yanak komuna Raja Lubis butima amang Raja mardonga mauliate ope di hamuna hula-hula nami Raja butar-butar nungatung marsukuna kami upasahat kami mamusya pertikianot tuamu butima tulang mauliate mang boru tapuji ma Tuhata diasi do tolong ni rohana dihita diari sadarion abang boru hatan si panganon na taparsaulion ni dia mahatan abang boru dinohonon nami mari bagasat tikon tulang tay karang lewat nunga hupasahat kami tuhamuna nagabe bu ni sinamo ni boru ni Rajai 10 juta sadarion mapasahaton nami pangkohina amang boru 1 juta rupiah naik butima mauleate amang boru ngalas roha nami di ngotamu do tutu jajimu na naik pasangap pami alaya amang boru adorak so di pasahat tamu tuk sobarani do kami majaloy ya sujulo manuji parnoriyok kami siya korong ni hula-hula do tulang nami lihat kamu majo di kami partikian gabi horas tulang ope di hamuna uparsangabi hami hula-hula nami Raja Simarmata hula-hula nami Raja Purba tulang nami Raja Nadabdab tulang rorobok nami Raja Sigiro bona tulang nami Raja Manurung hula-hula nama Maranggi Raja Samosir Raja Hutagalung Raja Padiangan Raja nami
di bakatayon nami, naik pasahaton ni pamuruan nami matong panggohin sinamot tuhami sa juta rupiah nami. Alay raja nami, tuk sobarani do kami matjaloy, iya sujolo mangidopan eroyok kamu siya kamu hula-hula nami do tulang kami. Oper raja nami, partikiano nu pasahatami matuhamu. Mauliate madihamu amang nami rajai raja butar-butar. Dina pasahato pakatayo tuhami raja ni hula-hula musang songoni nang tulang mo. Didikyope pakatayo nope partikan nope hudat mayidohot dengan mauliate. Mauliate ma amang boru. Nunga di pasahata mo partiki tuhami raja ni hula-hula mo. Sahat tu hula-hula na marhaha maranggi. Nunga sadaro hanami. Cara silopakarong main na 2 silopapuli. Molo tu kapi be song hula-hula na mga lusi. Nunga sada sabdoha kami. Ditikyope amang boru. Nunga di pasahata mo pakatayo no tuhami raja ni hula-hula. Song naman uturi maniroy ulauta. Yang go hami amang boru dohonon nami tuamu. Ay godang main nawe laut dos roa bacian nasaut. Yang go hami sang hula-hula nunga tung sadaro hanami. Maulate ma dihamu amang boru nami. Maulate maraja nami. Ope pasatame tu amang boru. Maulate tulang. Tuhami petutu mangidutik kimaju hami raja nami. Asau pasatami jo tu horong di hula-hula nami. Nauli mang boru. Dihamuna horong ni hula-hula nami rajai tapubulun. Tulang nami rajai si majutak. Tulang rorobok nami rajai siahan. Bona tulang nami rajai pangaribuan. Tohoma tutusong onahudokok kami naking. Amudo raja panuturi. Raja pangajare di hami. Yanak komuna raja Luwis. Berhite pertikian aku pasatami tuhamuna. Botima. Jadi dihamu raja Luwis. Ngasuman iulah kau nak kini ngam masih alusa dua hamu songon dogung dauli. Jolo manerser rohamu masa manortor. Gohi hamu mauhum. Gohi hamu ada gohuma asa jalahu mando paso-paso siak hula-hula muna. Yang gosiak kami balita pagame memetundal sedaluan. Arimudo kami molo di bagasa kolok kamu masih paluluan. Songoni marah tulang naburju nungamar sisi-sisi kami apalagi tu orang ni hula-hula nami. Mangido hami di panurturion kupasatami mamosia tunamuna. Mau lihat mamang boru, idok roh nami pasahatamu mak. Di lalarohan nami tulang naburju jolo berek kamu majoni nanti nak sumat di berek kamu na putih. Boleh mang boru. Sada 2 tolo 4 5 6 7 1 juta. Nonga mamang boru. Boru nami. Sikop-sikop pamulai. Pasahatamu tu boru. Mau lihat ma tulang ditaringok bilang-bilang muna pasahatamu lah. Suponan dia suhuton. Musik. Mau lihat emang boru laus tahu dulu tema pasatamu ma akapanadayon tusu ini apang naupat pasatamu ma sada. Pasatamu mampusi abang boru sada tu si melohon.
Mulai ate tulang. Jadi ope di hamu suhut nami. Lau pasahato no batulang asa mijur hamu siap panggung. Jadi lau si sodo pasahatota aka pingga panganan ni sude horong ni hula-hula do tulang. Asa mangarade mahamu. Tamu mamu se abang boru sada. Tamu mamu saya mamboru tolu. Pasah tamu mamu saya mamboru sada. Saat tamu mamu saya amang boru 5. Pasal tamu mamu saya amang boru sahali walu. Nahuli tulang. Pasal tamu mamu saya amang boru walu. Pasal tamu mamu saya amang boru sia.
Boru sahali 10. Pasahatamu mamu saya Amang Boru 8. Walu tulang. Pasahatamu Mamang Boru sahali 2. Saya mau tu protokol, saya tu parsinabung. Tatabi Amang Boru, on nama pangkohina. Pasahatamu masahali 2. Suak songoni nang dihamuna horong ni hula-hula nami rajai tapubulun tulang nami rajai si majutak tulang rorobok nami rajai si ahan bona tulang nami rajai pangaribuan raja nami nang romania didok rohan nami pasahatot si pasahaton nami tu hamuna asa mangarade manian hamuna raja nami mau lihat porati tak Dihamu nau parsangapi hami hahani parhudul lami raja tapubolon raja nami dison rodo hami anggini parhudul muna butar-butar disakap mirohanami disakap mirohata nasogot di pernakong imatanyari dinaungrak mengudur kita buruta matjalo pasu-pasu parubagasot siya bagas joron itu hatta marhit posona jalan minggu nauksal po raja nami nung ngahujalo hami sinamot ni Boruta. Jadi apala titik roh hami manopot tamu laho pasahaton titi marakop sinamot ni Boruta. Gurang do hujalo hami raja nami. Hatarina tua-tua bulungi jabi-jabi men natu bulungi simarlasuna. Tungotik pe pasahat tami raja nami sinamot ni Boruta. Lasma rohamuna. Lasti somu si raja nami. Isonu buat kami doju namar saudara. Jo na pinatupan ni Pamuruta Lasma rohamuna desom musi hubuak kami do tuak takasan tuak si pasobuas nani agatan di sina Lasma rohamuna raja nami Dihamu dong sahudulan nami resmi formil mahita sadarion na sahudulan naung di simahami nang di stom mahita sahudulan mahita idok situ-itu naman dok hope jawi hot dewa gulang-gulang manang narsian dia piala bori hot dewa ni tulang alani si saudok mahita si sada tangiang anggia ma marsibar na siya songo na palang marokap songo bagot martomu songo buhu turuas masih holong songo naik tuna bawas asa bitang na romisto po na sumarop anak dia tagis doon dinis boru betok torop jadi sidohron nami ba molo hamu partogi hami pa dudun
Mulai hamion boru tapu bolodon. Mulai hamu boru butar-butar mara. Jadi sisa ada anak, sisa ada boru mahita, sisa ada tortora, sisa ada gokos, sisa ada jojo, rak mangalusi mahita. Mulu hamu pertogi hami mapain udun, mulu hami pertogi hamu mapain udun. Horas menjala gabe. Sadarion saudul mahita. Baidamang ma musiki. Gabe manggabe. Gabe nami. Nami pasaton nami to amu penggapanganan. Jadi mau lihat mamang boru, anggota kami nian nungga tunggok. Jadi amang boru, ay tungadok si pangidom mamang boru, basa tayo matuamo. Nauli jalan na rin matulang na dok munay. Tohoro huboto hami hamu hula-hula na burju. Raja nami raja butar-butar. Akuk ni tulang. Tuk si holdo rohanami. Lau pay no muna niyan. Marhiti tangiang. Tutuhat tamat na martua di bata. Hami paso-paso muna. Marhiti tangiang do ulos herbang. Tidak rohanami niyan amang buru. Ulos yamu mahami. Marhiti ulos herbang butima. Posro mo mamang boru.